91 Big Boy Pikin. H and double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. We are the organization. Don't come for every nation. We are the organization. Don't come for promote the nation. Dɛn nɔ de mix my politics. Dɛn nɔ de pass tribalism. Dɛn nɔ de mix my politics. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yard, Donka na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yard, Donka na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de bak kapu kapu, wi yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de bak kapu kapu, wi yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yard dɔn kam o. O, wi yard na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yard dɔn kam o. O, wi yard na wi o. We are the organization. Dɔn kam fɔ every nation. We are the organization. Dɔn kam fɔ promote the nation. Dɛn nɔ de mix my politics. Dɛn nɔ de pass tribalism. Dɛn nɔ de mix my politics. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big respect to di wan dɛn we mek wi yard tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north. And to you, Shenge Pierre from the south. Good morning, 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 and welcome to another beautiful edition of a program we call Cool Gɛt Rayt on Wi Yard, na YouTube and on Facebook. A very happy fɔ de wit yu egen dis mɔnin. Fɔ wi tɔk bɔt difrɛn tin dɛn we de kɔmɔt frɔm di nyuspepa dɛn fɔ tide edition. Of course, wi gɛt fɔ gɛt di ɛkspat dɛn. Tide wi gɛt tu. So di program tide, a de luk fɔwad fɔ si aw i go bi very, very much hotter than aw i kin luk lɛk insay di mɔnin edition dɛn. So wi actually dɔn gɛt wan. Di ɔda wan de actually gɛt issue wit di sawnd, bɔt i de kam bak insay very, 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 very soon fɔ lɛ wi diskɔs issues dɛn we de kɔmɔt frɔm di nyuspepa. Interestingly, na dɛn fil dɛn dis, ɛn dɛn na jɔnalist dɛn we gɛt di sabi fɔ analayz di issues dɛn we dɛn de rayt. Wi gɛt sɔm tricky issues dɛn we kam ɔp fɔ tide, ɛn as wɛl dɛn go de fɔ si aw dɛn kin analayz am. Lɛk sɔm jɔnalist kin se, bifo yu analayz issue, yu gɛt fɔ no di pɔsin we de rayt am, yu gɛt fɔ no di background ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So na tin dɛn dis we wi actually de kam luk into dis patikyula mɔnin fɔ lɛ wi si aw i go tan lɛk fɔ wi ɔl. Wɛl, lɛk ɔltɛm, wi go stat wit di front page of di difrɛn nyuspepa dɛn fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt di test bifo ɛva wi bigin di ball rolling fɔ tɔk bɔt di issues dɛn we di nyuspepa dɛn dɔn kɛr. Wɛl, wi de go to di very fɔs pepa fɔ dis mɔnin, we na di Awoko nyuspepa. Awoko nyuspepa gɛt a banner headline we se, "Audit 2021, Washington Embassy failed to remit $2.7 million revenue into consolidated fund." Dis issue a gɛt intrɛst pan am bikɔs a no aw dɛn, yu no, dɛn foreign diplomatic ɔfis dɛn also kin biev when it comes to revenue biznɛs. Yɛs, in Skye Bank GM murder case, seventh witness says the deceased confided in me that she had problems with her heart. Oke. Dɛn yu gɛt di ɔda wan we se, "I am the fittest candidate for women's leader," Mariama Lower Bangura. Ɛn dɛn yu gɛt today, "Our adversary politics ridicule our national motto," Kaifala Marah. This is another story for you inside the Awoko newspaper. And the next one na the Concord Times newspaper we se 2023 election, PMDC remains undecided. SLRA pays compensation to property affected persons in Kailahun. Edmond Abu jailed 21 days for contempt in losses matter against mobile companies. And then you get MP calls for softer steps in acquiring investment license. And ITGC accept PPRC ruling in good faith, Honorable Abdul Kargbo. Dis ɛn ɔda tin dɛn de fɔ yu insay di Concord Times newspaper fɔ dis mɔnin. Ɛn di nɛks wan fɔ dis mɔnin gɛt fɔ du wit di Times newspaper we se, APC Kaifala Marah launches vision of new hope for Salone. Tonkolili District opens up for Dr. Samuel Bangura, and yu gɛt three winner of UBA's 2022 National Essay Competition received 100,000 leones, new leones, and yu gɛt Omrie Golley launches agriculture project in hometown. Soja Tong launches Red Field Community Development Organization. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Times newspaper. Ɛn di nɛks wan na di Open Space we se, as Mandingo Union President Kanja Sesay settles dispute in Kono, ɛn yu gɛt radical agreement unveiled, three cement factories in 36 months, and it's easy living. NASSIT rolling out new leones sensitization. And new vehicles fitness license system endorsed. Yu gɛt Soja Tong Red Field Community or Family Organization opens. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Open Space. Ɛn di nɛks wan na di AZ newspaper we se Kono Paramount Chiefs hail Bio government. Yu gɛt women can now own land anywhere in Sierra Leone. Gender Affairs Minister dɛn quote Edmund Abu Jr. to pay 7 billion costs to Africell, Orange and Natcom. And Dr. Kaifala Marah declares for APC flag bearership. Susans Bay fire victim blame EDSA. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di AZ newspaper. Ɛn di nɛks pik na di Kamboi Times newspaper we se, as police investigate, Chankadas may be exonerated. Ahead of specific focus group training, SCG engages IGP Sellu, ɛn yu gɛt SLRSA lies. Dɛn yu gɛt during festive season, oke. Dɛn yu gɛt Engineer Prince Aliyu feeds four communities affected by the August 14th mudslide. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Kamboi Times newspaper. Ɛn di nɛks wan fɔ dis mɔnin na di Executive newspaper. Sorry about that. Let me go back. Di Executive newspaper se gun violence at Lagunda, ɛn yu gɛt disaster looms at Brookfields as he endeavors to win the fight against disability. Mark Hasson, I hope a gɛt am, ɔ Mark Fasson Foundation launches operation in Moyamba. Yu gɛt Adama Sajo declares for East District Deputy Organizing Secretary. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Executive newspaper. Ɛn di nɛks wan na di Sky Times newspaper we gɛt more financial improprieties in foreign missions. Ɛn yu gɛt new Chinese ambassador present credentials to President Bio. Yu gɛt NCRA engages educational stakeholders on NIN registration for school pupils after worrying support for Bio in the diaspora. Kadiru Kaikai lands in Freetown today. Disaster looms at Brookfields and staff testifies against MD in alleged murder trial. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Times newspaper. Ɛn di nɛks wan na Voice of Salone we se tourism minister to account for 1,657,950,000. The president acted ultra vires to the 1991 constitution, Dr. Abdullahi Conteh submit in court, and Bio ask for forgiveness. Clean energy project launched by Africell and Stop Press, Anagkazo Ventures Company on the spotlight. Ɛn dɛn yu gɛt the media in politics. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Voice of Salone newspaper. Ɛn yu gɛt di ɔda wan we na di Health newspaper, we se, why is the completion of Macaulay Government Hospital delayed? Ɛn yu gɛt Sierra Leone meets WHO target as investors sells expired goods. Merani and Sons Limited treats workers inhumanly, close source disclaim. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Health newspaper. Ɛn di nɛks wan na di Independent Observer, we se Chief Abdul Kadir Kaikai in Freetown this weekend. And Dr. Kaifala Marah declares that fuel situation makes life uncomfortable in Kenema. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Independent Observer. Ɛn di nɛks wan we wi gɛt na di Calabash newspaper, we se proportional representation judgment to be delivered soon. High Commission of India commemorate World Hindi Day. Miss Freetown dishes out 150,000 new leones to contestants of 2022 beauty pageant. Ɛn yu gɛt to continue promoting President Bio's agenda, Kadiru Kaikai returns home today with renewed vigor. Orange CEO and high power delegation visit Bo Data Center. Dis ɛn ɔda stori fɔ yu insay di Calabash nyuspepa dis mɔnin. Ɛn di nɛks pepa fɔ dis mɔnin na di Standard Times nyuspepa we se, "Arrest all state thieves now." Ɛn yu gɛt Odytee G3. "I come to bury Neville, not to praise him." Dis na in commentary, ɛn yu gɛt Chief Kaikai jets in today. Dis na ɔda stori fɔ insay di Standard Times nyuspepa. Ɛn di ɔda pepa we wi gɛt dis mɔnin, we wi gɛt insay di program dis mɔnin, we na di las pepa, na di Capital Times, we se former opposition MP Papa Now turns Mike Tyson on deputy youth chairlady. Ɛn yu gɛt several human rights abuses, will President Bio jump ICC indictment? Ɛn yu gɛt over death of 5-month pregnant women. Ross Road police on the spotlight. Yu gɛt 37-year-old calls for medical assistance. Dis na ɔda stori fɔ yu insay di Capital nyuspepa. Wɛl, na di pepa dɛn dis we wi gɛt fɔ yu insay di program dis mɔnin. And of course, wi de go naw to wi difrɛn gɛst dɛn we wi gɛt insay di program dis mɔnin fɔ lɛ wi tɔk bɔt di difrɛn difrɛn stori dɛn. In the meantime, wi de kam bak jɔs naw. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, Wi Yard. Yeah. Made a crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. H double tap is the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on now. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yad, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek Wi Yard tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north. And to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years, December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl, tɛnki. Yeah. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Lɛ mi tɛl yu wetin Wi Yard dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de pay di po. Dɛn bil houses for the affected members from the flooding. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn involve Salone disasta. Mi pipul dɛn, Wi Yard dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, neither tribalism. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis sɔng to one of the biggest organization na di wɔl, Wi Yard. Yeah. Made a crack on the beat. 91 Big Boy Pikin. H double tap see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. Wi Yard organization. Don kam fɔ ɛvri neshɔn. Wi Yard organization. Don kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yad, Donka na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, Donka na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛvri neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big respect to di wan dɛn we mek wi yad tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you. All right, welcome back, welcome back. Wi actually de kam stat naw fɔ analyze di difrɛn issues dɛn we de insay di difrɛn pepa dɛn fɔ dis mɔnin. Ɛn fɔ du dat de, wi actually dɔn gɛt wi man na di studio, we na wi yon big man, Lawrence from the Freetown Post, we na di edman fɔ Freetown Post. Yɛs. Lawrence, Happy New Year, bikɔs na di fɔs tɛm dis we wi de gɛt yu bak afta wi go tru di ia all round and round. Welcome and Happy New Year. Yeah, wish you the same, bro. Okay. And to all wi Aw 2022 bin dɔn tan lɛk insay di kɔntri ɛn therefore ɛvritin? Fɔ wi we de na Salon ɛn fɔ pipul we de awtsay we dɔn de fala event na Salon, dɛn go attest se 2022 na bin a very turbulent year for the country. Yu tink about the cost of living we dɔn go ɔp. Tink about inflation we hit up to 30% or more. Yeah, yu tink about the sad events of August 10. You also look at the frivolous spending by the regime and di plɛnti plɛnti kɔpɔ we auditors dɛn se MDAs dɛn, ministry, department, agencies, public enterprises, local councils dɛn nɔ ebul fɔ account fɔ in 2021. Dat na contain na di 2021 audit report we dɛn publish na December 2022. You look at the Global Fund report on Sierra Leone, we highlight significant issues of corruption ɛn plɛnti ɔda tin dɛn we mek layf nɔ bin so izi fɔ pipul dɛn na di kɔntri. Layf difikɔlt, yu no, ɛvritin sɔfa. Salon tranga, man. Salon tranga. Tin tranga, tin tranga. Tin trong. So wi de si ɛni op fɔ dis 2023? Wɛl, a tink se di op fɔ 2023 lies in the hands of the electorate. Whether or not 2023 go end on a good note fɔ plɛnti pipul, fɔ wi ɔl as a country, dipɛn on di decision we pipul dɛn go tek on June 24, 2023. That is the election day. Again, not only that, Hope for 2023 also lies in the manner in which the election management bodies dɛn go actually go about fɔ conduct the whole election business, aw di NEC ɔ di Electoral Commission for Sierra Leone go du in yon biznɛs, aw di PPRC go pafɔm di mandate, aw di judiciary of Sierra Leone as well go gɛt fɔ interpret electoral laws and adjudicate electoral disputes as and when they do arise, aw di incumbent gɔvmɛnt go also ensure fɔ create level playing field for all political parties, players and stakeholders, yu no, fɔ participate free from fear, free from intimidation and everything. Aw di security forces dɛnsɛf go conduct themselves fɔ mek shɔ se dɛn provide security for all and sundry, ɛn dɛn nɔ bi partisan in their approach to providing security for the elections and political parties and also di candidates dɛn bak. Aw political parties dɛnsɛf gɛt fɔ arrange dɛnsɛf properly, yu no, fɔ fulfill the dictate of the 1991 Constitution. I think it's section 35 we establish political parties, and how dɛn also gɛt fɔ, yu no, desist from dɛn hate speech, tribal sentiment, you name them. Aw di electorate ɛn di pipul dɛn also gɛt fɔ wɛlkɔm sɔm ɔf dɛn mɛsej ya, be able fɔ scrutinize dɛn candidates ya. And of course, most importantly, na aw di Supreme Court of Sierra Leone go gɛt fɔ determine di kes we Honourable Kargbo ɛn wan ɔda we kɛr go na kɔt on this PR issue, aw dɛn go determine da kes de as well. So too many things are about to unfold as early as January going forward. So many things are about to unfold. The events are just unfolding, ɛn aw di event ya go unfold, the responsibility of state institutions to ensure that they, I mean, follow the dictates of the constitution and abide by same, and how the people as well go fɔ risiv dɛn tins dɛn de. So, Oke. Di program na Cool Rest on YouTube and on Facebook, ɛn di chanɛl na Wi Yard. Wi actually gɛt Lawrence. Plɛnti tins de fɔ, plɛnti, plɛnti tins so far. Hello. Yes, please. Yɛ, se aw di media itself go conduct itself in terms of bringing accurate and correct information to the people on a timely basis, ensuring that the media itself able fɔ fight against the disinformation ɔ dɛn fake news dɛn we pipul dɛn kin de spread around jɔs fɔ create panic and everything, confusion, hate and everything. Di media gɛt a responsibility. Aw civil society sɛf gɛt fɔ jɔyn an fɔ fight against ɔl dɛn vices dɛn de we go likely create instability or fan the flames of conflict in the country. So a whole lot gɛt fɔ apin 2023, and I believe that each and every one of us has a responsibility to perform thereto fɔ mek shɔ se Salone become peaceful, Salone, I mean, go through a peaceful electioneering process, and the election management bodies dɛn gi wi accurate results, trusted results, credible results we ɛvribɔdi go aksɛpt. Ɔrayt, so wi de go naw insay di difrɛn pepa dɛn we wi dɔn gɛt insay di program dis mɔnin. And of course, wi de stat wit di fɔs wan, we na di Standard Times newspaper, we a go rili want fɔ lɛ wi luk at. Di Standard Times newspaper gɛt dis big banner headline, we a no se na wan ɔf yu eria, da wan de, we yu gɛt serious interest on. Ɛn dis wan basically de tray fɔ tɛl wi se, "Arrest all state thieves now, auditor jittery." So dis wan dɛn de quote di ACC. So dis na aw dɛn quote di ACC. A nɔ actually lisin if na a press conference or what. So a nɔ ebul fɔ no usay. Bɔt a go tek wi bak to di las audit report, whereas di ACC bin ol a very big press conference. Tɛl wi se dɛn de arɛst ɛvribɔdi we put an pan rikishi biznɛs ɔ dagbaru biznɛs. Tɛl wi se a lot of pipul dɛn go spɛn dɛn Krismas dɛn insay ɔ biɛn bars. Bɔt wi nɔ si ɔl ɔf dɛn tin dɛn de apin. So naw wi dɔn si dis wan, "Arrest all state thieves now." Ɛn naw di wan dɛn we na di vote controller dɛn, according to dis pepa, dɔn de fil jittery, dɔn de luk scared. So wetin yu tink bɔt di audit report generally, ɛn wetin di action of the ACC? Naw, in the very first place, mi bin prɛzɛnt na di press conference we di ACC ol. And of course, normally, wetin ACC kin du is that when dɛn rilis ɔ pɔblish ɔdit ripɔt, di ACC kin go tru di ripɔt ɛn pik ɔl di ishu dɛn we na of interest to the commission, call as a very first step, summon or convene a press conference we dɛn go infɔm di pɔblik abawt di akshɔn dɛn we dɛn go gɛt fɔ tek. Normally, di akshɔn dɛn we ACC kin tek as i dɔn de apin over the years, na wan, mɔni dɛn we dɛn si se dɛn kin ebul fɔ rikɔva, dɛn go afta di individual dɛn we sɔpoz fɔ provayd responsible supervision, we rɛspɔnsibul fɔ lɛ ishu dɛn de, lɛ dɛn kam ɛksplen wich wan dɛn ebul rikɔva, dɛn rikɔva, wich wan dɛn tink se dɛn fɔ prosecute ɔ indict and what have you, dɛn fala tru dɛn prosɛs dɛn de. So basically, what the ACC did was to actually inform us that di wan, dɛn dɔn risiv di ɔdit ripɔt ɛn dɛn dɔn aylayt ɔl di ishu dɛn we na of interest to the commission. And secondly, that dɛn dɔn ɔlso kɔl ɔn di rɛspɔnsibul pɔsin dɛn we, for example, sɔm MDs dɛn we dɛn fɔ didɔkt, we dɛn didɔkt NASSIT dues frɔm employee salaries, bɔt dɛn nɔ pe dɛn mɔni de ova to NASSIT. Sɔm institution dɛn we dɛn didɔkt PAYE, dɛn nɔ pe dɛn mɔni dɛn de to NRA. Dɛn withholding tax dɛn we dɛn kɔl, dis na besik besik smɔl ishu dɛn we yu didɔkt fɔ pe. So dɛn stat, starting from there, for example, di wan dɛn we didɔkt dɛn mɔni, di vote controllers or directors of finance or what have you, we didɔkt dɛn mɔni, bɔt dɛn nɔ pe am ova to di revenue generating institution or receiving institution. Dɛn dɛn pɔsin dɛn, dɛn ɔlrɛdi dɔn invayt dɛn, dɔn tɛl dɛn, sɔm man dɔn bigin pe as according to the ACC, sɔm man dɔn bigin provayd sɔm plausible explanation as to why dɛn nɔ bin pe, udat nɔ bin sayn chɛk or what have you. So dat jɔs di nɔmal prosɛs we ACC kin go about it. But by and large, to the second aspect of the question we yu tɔk abawt, we yu aks abawt wetin mek ɔp ɔf di ɔdit ripɔt. Naw, pipul we dɔn go tru di ɔdit ripɔt go be rather shocked at the level or the scale of misappropriation we kɔntinyu fɔ tek ples na wi ministries, departments, agencies, public enterprises, local councils, and everywhere so far, we de kɔz huge losses in cash to the state. When you look at the report, cumulatively for MDAs, ministries, departments and agencies, is over 108 billion leones unaccounted for. Dɛn yu go ova to public enterprises dɛn, dɛn yon mɔni as well so huge. Yu go ova naw to local councils, di mɔni ɔlso we dɛn nɔ go akawnt fɔ is so bɔku. Yu go to foreign missions, diplomatic missions, the thousands or rather millions of dollars that went unaccounted for just in 2021. So wetin dis ripɔt de sho na dat i de aylayt a specific pattern across all MDAs. That one, procurement procedures are not followed. Two, the Public Finance Management Act is not adhered to. Three, I mean, dɛn basic principles on how fɔ protɛkt the taxpayers' money are not being followed. Dɛn i ɔlso significantly de sho se, I mean, dis pipul dɛn, MDAs dɛn, gɛt so much impunity we dɛn de ɛnjɔy fɔ de misuse taxpayers' money and the trust of the offices dɛn we dɛn occupy. Bɔt ɔlso sho se di wan dɛn we de ed dɛn institutions dɛn, dɛn nɔ very serious at all, at all, bikɔs if ɛvri ia, for example, let's say WEAAD, you as the head of WEAAD, ɛvri ia we ɔditɔ dɛn kam ɔdit, dɛn de fɛn ɔt se yu nɔ de fala XYZ, dɛn dɛn de rɛkɔmɛnd se du XY, du ABC fɔ kɔrɛkt da mistek de we ɛvri ia dɛn de kam fɛn ɔt. Dɛn ɛvri ia, di sem ishu na in dɛn de kam fɛn ɔt se de apin. Ɛn di recommendations we dɛn de gi, yu nɔ de fala am. Which means that yusɛf sɛf culpable, yu gilti, ɛn sɔntɛm yusɛf de actively participate pan da thieving de we de go ɔn na WEAAD. Just for example, WEAAD as an example. Now, coming back to the state, you have a section, I think section 62 or so, we tɔk abawt di ministers dɛn, as di supervisory, as di ed ɔf dɛn ministries ɛn di political heads and what have you of those ministries, dɛn answerable to cabinet. Ɔl wetin de apin ya, dɛn answerable fɔ de ripɔt am na cabinet and everything. Yu gɛt di vote controllers, we na di permanent secretaries, directors of finance and what have you, we dɛn de in charge of secretariat fɔ de rɔn dis, de rɔn dis and do that, ɛn dɛn de ripɔt to di minister on a daily basis. I nɔ pɔsibul fɔ lɛ mɔni de lɔs na MDA, minista nɔ no. I doubt it. I doubt it very much. So wi de si dat dis pattern of thieving, a kind of a tricky way fɔ de tif state mɔni stil de kɔntinyu unabated. And regardless of the fact that the Madam Laya Taylor Pearce is no longer at present time the Auditor General we si preside over this particular report, bɔt i sho se da uman dɔn bin dɔn de du in wok, ɛn na di sem issues dɛm, ɛn di mɔni dɛm we kɔntinyu fɔ lɔs de go ɔp ɛvri de, ɛvri de. And this is a government that promised to actually block the leakages. Di las tɛm wi bin de tɔk na bɔt a news or an issue we gɛt fɔ du wit di procurement authority, we de tɔk se dɛn dɔn se. Oke, di program we yu de wach rayt naw na Cool Rest frɔm misprocurement activities dɛm. Hello. Please. Yɛ, di las tɛm wi de tɔk na, wi flag ɔp an issue we gɛt fɔ du wit di National Public Procurement Authority, wherein the boss was dɔn sev billions of leones we frɔm dɔn go dɔŋ di dren due to misprocurement activities. Imajin if dɛn de blɔf se dɛn de sev billions of leones. So imagine now, let's assume that that institution was not working, or let's even agree that wetin dɛn put awt na tru. Imagine now the billions and billions and billions of leones we kɔntinyu fɔ lɔs naw, we audit report de highlight due to misprocurement alone, due to procurement flaws, procurement we dɛn kɔl. And these are people that we regard as professionals in procurement activities. So by and large, Salone na kɔntri we so sɔri, wi institutions dɛn nɔ sim fɔ de wok. I remember at some point when Laya Taylor Pearce bin pɔblish, I think it was the 2020 audit report, we di Minister of Finance then ɛn di ministry dɛn establish wetin, sɔm kayn task force, a committee we fɔ ensure se audit recommendations are implemented across all MDAs. Some recommendations have been implemented, that's what we say. Again, the Anti-Corruption Commission as well dɔn de du systemic review na sɔm institutions dɛm, jɔs fɔ lɛ dɛn ensure se tin dɛm we de kɔmɔt pan audit report, lɛ dɛn tin dɛn nɔ de recur again na dɛn institutions dɛm de. Bɔt sɔm, or rather most of the institutions dɛm we di ACC dɔn review, wi stil kɔntinyu fɔ si dɛn tin dɛm. If a tek yu kwik wan insay di audit report of dis ia, yɛ, di wan we dɛn jɔs dɔn pul. NRA, yu no, na dɛn gɛt di responsibility fɔ dɛn taks biznɛs na di kɔntri. Bɔt a ivin fɛn awt se ivin di NRA dɛnsɛf, de flout dɛnsɛf sɛf tin dɛm. For example, let me go inside the audit report quickly as a bin de tray fɔ browse tru am fɔ lɛ wi si ɔ gɛt di tin we exactly we a want fɔ mek i kam ɔp. For example, if you go into page 208 of the audit report of 2021, we kɔmɔt 2022, dɛn gɛt dis say, dis patikyula section we tɔk bɔt NRA. And down a bit on number 3.12.2, we dɛn se withholding tax, taxes not deducted and paid to the NRA. For example, dɛn bay wan pis ɔf land, yu no, we dɛn gi code CAPEX 0521010. Ɛn dɛn bay, di NRA bay am fɔ 1,000, sɔri, $1,320,000. According to wetin a si, mebi a nɔ sabi di figɔ. 1,320,2, sɔri, 000. So na $1,320,000. But the NRA did not deduct the withholding tax of 10%, which sum up to $132,000. This was in contravention of section 12(3)(a), 123(a) of the Income Tax Act of 2000. So dis na di tin, wi recommend that this amount, $132,000, should be recovered from the payee and paid into the consolidated fund and evidence of payment submitted to the wetin. So naw dɛn kam ɛn gi ɔfishal rispɔns, ɛn afta dat, wetin di ɔditɔ se? I se a letter written to the legal representative was submitted for audit verification. There was, however, no response or evidence of payment of taxes made available to the auditor during verification. This issue remain unresolved. Dis na, yu no, wi dɔn de si tin dɛn lɛk dis. Pipul dɛn we de in chaj ɔf lɔ, we de prɛshɔ ɔda pipul fɔ tek akshɔn, de flout di sem lɔ. Fɔ ɛgzampul, wan ɔ tu tɛm wi dɔn de si di palimɛnt we na dɛn de kɔl pipul dɛn ɛn aks dɛn bɔt mɔni we de insay di ɔdit ripɔt. Dɛnsɛf sɛf de fɔl viktim ɔf di sem tin. So aw wi de? Naw, di las stetmɛnt we yu mek dat ivin palimɛnt at some point, I think it was in 2019 report or 2020 report, we 2020 ripɔt we indict members of parliament we risiv mɔni, constituency development fund fɔ kɔnstrɔkt, because there was a catch to that money. Something was attached to it dat dɛn fɔ kɔnstrɔkt ɔfis dɛn, kɔnstityuɛnsi ɔfis dɛn. Ɛn dɛn, yes, and there is no evidence that such offices were constructed, nor was there any evidence that they refund the money or they utilize am for the intended purpose. Ɛn na di many, or rather most parliamentarians, including NGC leaders, dɛn ɔl bin indicted in that report. So, we yu de si di instityushɔn we sɔpoz, in fact, a tink dat na wan rizin we mek probably dis palimɛnt, frɔm we dɛn kam in 2018, dɛn nɔ ɛva dibet ɔdit ripɔt bikɔs dɛn nɔ gɛt di locus ɔ di moral standpoint fɔ du so, in my view. Now, coming back to the issue of NRA, dis wan na tin we spread across all MDAs, bɔt ivin di National Revenue Authority, wan go bi tempted fɔ aks se, bɔt di instityushɔn we na di premium revenue generating institution na di kɔntri, we una gɔvan, na una gɛt di akt, na una de ɛnfɔs da lɔ de, una de brich ɔ vayɔlet una vɛri yon lɔ. Naw, i vɛri izi fɔ lɛ pɔsin asyum se probably dɛn didɔkt da mɔni de, da pe de, da 10% de, bɔt dɛn nɔ pe am. In most cases, yu de si di ɔditɔ de se dɛn didɔkt di amawnt dɛn de, bɔt dɛn nɔ pe am to di Consolidated Revenue Fund, and there is no evidence of payment. So if dɛn didɔkt di amawnt dɛn de, wan, usay i go? Na prayvet pɔkit? Definitely, if yu didɔkt sɔntin, yu nɔ pe am, dɛn na definitely na prayvet pɔkit i go. Bikɔs di lɔ vɛri simpul. If dɛn se we yu withhold taks frɔm Mr. X, yu fɔ pe am to Mr. B, yu withhold am, yu nɔ pe am to Mr. B, dɛn i min se na yu an i de. Yu we didɔkt am, di deductee. Na yu an i de. So na dat na di ishu wit wi institutions dɛn. I kɔt across, not only NRA, across all MDAs. In fact, the office of the president cannot be said to be free frɔm dɛn tin de, bikɔs di 2020 audit report na di vɛri fɔs ripɔt da wan de in the entire history of this country we indict the office of the president, we se dɛn falsify risit, dɛn fɔj risit, dɛn fɔj risit. Naw di kɔnstityushɔn se ɛnibɔdi we dɛn fawnd gilti fɔ fraud and dishonesty nɔ fɔ ol, nɔ. A gɛt intrɛst in dis. So, wɛn i kam bak, wi go actually go rivas egen. Wi go tek a bit bak. Nɔ, nɔ fɔ kɔntɛst. No, Lawrence, plis. Yu actually de mek a pɔynt. Yu de mek a pɔynt we di layn ol yu. So yu bin de tɔk bɔt wetin di kɔnstityushɔn se bɔt ɛni pɔsin we fɔj, we dɛn allege ɔ we dɛn, yu no, evidence of forgery. Fawnd gilti fɔ fraud and dishonesty, i nɔ fɔ ol ɛni pɔblik ɔfis. I nɔ gɛt rayt fɔ kɔntɛst fɔ ɛni elected office na dis kɔntri. It is there in the constitution. Fraud and dishonesty. Naw, wɛn yu falsify di risit, wɛn yu fɔj risit, dat na fraud, dat na act of dishonesty. So ɛnibɔdi, ɛni ɔfis we ɔditɔ dɛn, di supreme audit institution na di kɔntri, fɛn awt se dat dɔn tek ples, it is the responsibility of the parliament fɔ probe into that. Ivin if na di office of the president, palimɛnt sɔpoz fɔ probe into that. And whereas they found, if an event they found, they find the office of the president guilty or whosoever officials, if na elected pɔsin, dɛn fɔ impich da pɔsin de. Such nonsense nɔ de apin na America. It cannot happen in United Kingdom. It cannot happen in France or Germany. It cannot happen in Italy. It cannot happen in South Africa, in Kenya. It can never happen. Wi lɔs dɛn de tu say. Di sem lɔ we de tɛl yu dis, na in de kam bak ɛn tɛl yu di ɔda tin. Fɔ ɛgzampul, yu dɔn ɔlrɛdi tɛl wi bɔt dis patikyula lɔ. Us pat we i de? Yu se insay di kɔnstityushɔn? It's in the constitution. Let me just look. It is in the constitution, my brother. It's in the constitution. So whilst yu de luk fɔ da patikyula provishɔn de, a rili gɛt intrɛst into da patikyula ishu de, bikɔs a want fɔ de ol am de as pat ɔf mi flag, yu no, fɔ dis patikyula tin. Pipul nid fɔ no sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya. Bɔt wi fɛn awt se wi lɔ dɛn egen, di kɔnstityushɔn go se dis, anɔda lɔ go se dis. Fɔ ɛgzampul, wi si usay Francis Ben Kaifala kam ɛn se, bikɔs ɔf di presidential amnesty or immunity or whatever yu kɔl am, di protɛkshɔn we di prɛsidɛnt gɛt, dɛn nɔ gɛt ɛni rayt fɔ investigate am. Dis na wetin, yu no, wi lɔ egen in di ɔda an se abawt di prɛsidɛnt, akɔdin to Francis Ben Kaifala. Now, let me tell you, if you go to section 171, subsection 15 of the Constitution, i de tɔk se, "The Constitution shall be the supreme law of the land, and any other law found to be inconsistent with this Constitution or with any of its provisions, then to the extent of their inconsistency, that law de go be declared null and void." So dat de nɔto ɛkskyuz fɔ probe into financial impropriety we dɔn tek ples in the office of the president. I nɔ fɔ bi. I nɔ fɔ bi. That's not an excuse. Soba kɔntri dɛn de du am. UK Parliament de du am. Na mek a se it's not the business of ACC. Let's tek ACC. Let's say, okay, ACC na kɔmishɔn. A kɔmishɔn nɔ gɛt pawa fɔ impich prɛsidɛnt. Di onli instityushɔn we gɛt da pawa de ɛn da mandet ɛn ɔtɔriti de fɔ investigate prɛsidɛnt na di Parliament of the Republic of Sierra Leone. So it was and is the duty and responsibility and mandate and function of the Parliament of the Republic of Sierra Leone fɔ investigate da patikyula ishu de, bikɔs na embarrassment, na embarrassment to the highest office of the land. Na desecration, my brɔda. Na desecration. So una de na os, yu di pikin dɛn, una de ɛkspɛkt fɔ kɔpi gud trik frɔm di papa, dɛn yu yɛri se papa dɔn go tif. Aw yu go pikin go fil? Afta da ripɔt, dɛn sɔspɛnd di Auditor General. Ɛn naw, insay dis ɔdit ripɔt ɔf 2021, we kɔmɔt 2022, wi fɛn awt se di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt, natin nɔ de de abawt am na di ɔdit ripɔt. Wɛl, nɔmali, fɔ mi we dɔn de fala ɔdit ishu dɛn, nɔmali we dɛn de ɔdit ɔl, na we dɛn gɛt significant ishu dɛn we dɛn no se dis ishu is so huge that na in dɛn kin put we dɛn nɔ ebul provayd ɛksplaneshɔn, dɛn nɔ ebul rizɔlv am, na in dɛn kin bring in na di ɔdit ripɔt. Bɔt if yu dɔn provayd klariti, ɛn yu gɛt sɔm instityushɔn dɛn we not necessarily min se dɛn kin ɔdit dɛn ɛvri ia. Sɔm instityushɔn na ɛvri 2 ia, lɛk dɛn diplomatic mission dɛn we yu kin si so. Dɛn gɛt tɛm we dɛn kin ɔdit afta ɛvri 2 or 3 years, because auditing those institutions requires a lot of resources. Yu gɛt fɔ sɛn ɔditɔ go ova de, ɛgzamin dɛn buk dɛn ɛn ɛvritin and what have you. So nɔto ɔlwez ɛvri ia, ia in, ia awt. A go gri wit yu with regards to the duration, di tɛm we dɛn de yuz fɔ ɔdit. Bɔt if wi luk at di aktiviti dɛn, sɔm ɔf di aktiviti dɛn we di prɛsidɛnt tek in 2020, 2021, 2022, dɛn nɔ difrɛn atɔl. Of course, di say dɛn usay wi gɛt di ishu ɔf frɔd, possible fraud, money laundering, di possible, yu no, double dipping. Na due to in plɛnti travul dɛn. Yɛ, na de wi gɛt ɔl ɔf dɛn tin dɛn. Yɛ, yɛ, yɛ. So dat fɔ warrant a continuous investigation into that office. Wɛl, bikɔs ivin wi dɔn de si naw se dis wan i nɔ de de, bɔt egen, yu mek a pɔynt se i kin bi se dɛn ɔdit am afta ɛvri 2 ia. Bɔt egen, yu bigin fɔ aks yusɛf a kwɛstyɔn. Na ilɛkshɔn tɛm de kam so. If dɛn nɔ ɔdit am, na us tɛm dɛn go ɔdit am? Wɛl, yu no se di pɔsin we wi no se gɛt di caliber, gɛt di guts fɔ du dɛn ɔditin dɛn de, fɔ prisayd ova dɛn ɔditin dɛn de, nɔ de de egen. And as you rightly mentioned, it was only after the publication of the 2021 audit report, 2020 rather, 2020 audit report, na in dɛn sɔspɛnd Lara Taylor Pearce, we dɔn ol di fɔt for the longest of time, as mi mɛmri kin sav mi rayt. So if yu si dat apin, dɛn definitely, ɛn di wan we dɛn apɔynt, in fact, as acting Auditor General, akɔdin to pepas fayl na di Supreme Court, nɔ ivin kwalifay fɔ ol da patikyula ɔfis de ɔ fɔ ivin akt in dat kapasiti. So, I mean, yu nɔ go dawt. You will not doubt, you no doubt, my brother. You no doubt at all. Ɛn dis patikyula mɔ financial impropriety in the foreign, you know, missions, yu no, na tin egen we a siriɔsli gɛt intrɛst. The reason being, yu no, lɛk we yu de ovasi ɛn yu want fɔ tek, fɔ ɛgzampul, lɛk birth certificate, ɔ yu want fɔ lɛ di mishɔn, dɛn fɔrin mishɔn dɛn de so, lɛ dɛn gi yu stamp fɔ sho se di dɔkyumɛnt we yu gɛt na ligal dɔkyumɛnt. Yu gɛt fɔ pe plɛnti, plɛnti dollars or euros or pounds, yu no. But at the same time, yu gɛt sɔm ɔfis, fɔ ɛgzampul, we go gi yu tu tayp ɔf payment mɛtɔd. Fɔ ɛgzampul, dɛn go tɛl yu se, if yu fɔ pe $80, yɛ, dɛn go tɛl yu se pe $40 na ya, dɛn gi yu risit we na dɛn yuz dɛn an fɔ rayt. Dɛn dɛn tɛl yu se pe $40 na di bank. Yu no, we yu de dɛn go, ɔf kɔs, we yu pe na bank, yu gɛt di ilɛktrɔnik risit we di bank de gi yu. So, yu no, if dɛn de tɛl yu bɔt aw dɛn plɛnti, plɛnti mɔni de lɔs frɔm dɛn kɔmpni de, frɔm dɛn ɛmbasi de, lɛk fɔ ɛgzampul, ɔdit ripɔt, las ia Washington, fɔ ɛgzampul, a jɔs projɛkt am, lɛ pipul dɛn si ɛgzaktli wetin a de tɔk. Frɔm ɔdit, Aroko nyuspepa, yɛ? Aroko nyuspepa, dis na besikali wetin dɛn se. Ɔrayt. Aroko nyuspepa se, wan embassy failed to remit $2.7 million revenue into consolidated fund. In other words, sɔm ɔf dɛn tin dɛn we mi sabi, we a no ɔf, we a bin dɔn ivin sho pipul dɛn risit ɔf sɔch. Fɔ ɛgzampul, dɛn de gi yu mɔni na an, yu rayt, yu dɛn sayn wit an. Dɛn nɔ de ivin stamp am. Dɛn gi yu se dis na $40, 40 euro. Yu go na bank, yu pe 40 euro. So if dɛn tɛl wi bɔt $2.7 million we dɛn nɔ ebul fɔ sɛn into ɔ pe into akawnt fɔ insay di consolidated fund, to mi, i nɔ kam as a surprise. At ɔl, at ɔl. Na di tin dat we wi de tɔk se dis na tin, isyus dɛn we dɔn de apin, I mean, since time immemorial up to date. Ɛn di fakt dat dis gɔvmɛnt de dɔn pɔpɔt se dɛn go fiks dɛn, blɔk dɛn likejes dɛn de, ɛn wi de kɔntinyu fɔ si ivin huge or higher amount de go misin ɔ misappropriated or unaccounted for ɛvri ia, particularly under this regime, then it speaks to the fact that the promises dɛn we di gɔvmɛnt bin mek prior to assuming office, fɔ fiks ɛn blɔk ɔl likejes, ensure prudent financial management of the state and its resources, na fek prɔmis da wan de. In fact, we yu luk, wi bin de tɔk bɔt dɛn nɔ ɔdit di ɔfis, ɔ ivin di ɔdita. I mean, wan ɔf di rizin we fɔ mek, in fact, da ɔfis de fɔ de ɔnda constant surveillance and auditing by the Audit Service Sierra Leone, na di fakt dat every now and then wi de si reports, credible reports, backed up with factual evidence published by the African Express, we de sho huge withdrawals for overseas travels, per diems, and what have you. Recently, the African Express also published a report wherein dɛn se over $500,000, that is over $500,000, na in dɛn witdrɔ fɔ per diem fɔ go di UN General Summit we bin tek ples in 2022. So those are significant issues dɛn we yu de luk at di withdrawals, di mɔni tu bɔku we dɛn fɔ de witdrɔ fɔ per diem ɛn bla, bla, bla. Dat nɔ bin inklud ivin in chartered flight we dɛn kɔl as according to African Express. Ɛn dɛn pɔblish di dɔkyumɛnt dɛn na di wɛbsayt. So ɔl ɔf those withdrawals dɛn we wi de si fɔ gi na substantial, justifiable rizin fɔ mek dɛn ɔdit da ɔfis de ɛvri ia, year in, year out. But as you said, if dɛn dɔn sɔspɛnd di wan we gɛt di maynd fɔ ɔdit da ɔfis de, bikɔs, I mean, to audit the president fɔ tray fɔ verify risit ɛn fɔ ebul fɔ identify ɛn put am na ripɔt se dis ɔfis sɔbmit falsified documents, dɔkyumɛnt dɛn we dɛn marred with inconsistencies, irregularities and what have you, that it takes credibility, temerity of the individual fɔ du dat fɔs. Bikɔs a no se dɛn, of course, they would have prevailed on her. And in one of in cases, affidavit ɔ we dɛn kɔl originating notice of motion we i fayl to the Supreme Court for interpretation challenging decision of the president to suspend her, Dɛn put ɔl ɛksplaneshɔn in de. Na bikɔs i bin de tray fɔ verify ɔl dɛn tin dɛn de, i lid to several meetings between in, Minister of Finance kɔl am, Inspector General of Police, dɛn go kɔl am fɔ mit wit am, Speaker of Parliament, dɛn go kɔl am fɔ mit wit am, ɔl dɛn stɔf dɛn de, why una de kɔl uman? They were trying to, I mean, cow into submission, no, threaten am. If yu se yu de du dis, yu de lɛf dis wok, and what have you. So all of those things na in culminate. So if di wan we gɛt di strength, we stand on in credibility fɔ du dɛn tin dɛn, if dɛn pul am, imajin wetin kin apin naw we yu jɔs put sɔmbɔdi de we yu kin jɔs remotely regulate, du dis, du dis, du dat. Imajin tin dɛn de we wi nɔ go de si. Bɔt yet stil, dɛn kayn mɔni dɛn ya, dɛn ebul identify se dɛn kayn tin dɛn ya dɔn apin. Imajin we tin go dɔn apin we sɔntɛm dɛn nɔ ripɔt am sɛf. So my brother, we are really in a sorry state of affairs. I can tell you for a fact. Okay. When it comes to monetary business, dis kɔntri dɔn go down the drain. Lɛ wi tɔch pan wan ɔda ishu we apin yɛstade na di Sierra Leone courts, the judiciary of Sierra Leone. Yu no, we gɛt fɔ du wit di mobile company ɛn di Native Consortium. Yu no, dis na di pepa we AZ se. First of all, bifo wi go into dis, wi si yɛstade usay dɛn actually se for contempt of court, dɛn arɛst am ɛn i de go, akɔdin to wetin wi ɔndastand, ɛn dɛn lɔk am, i de Pademba Road fɔ 21 dez. Ɛn afta dat, at the end of the day, wi si usay di justice, Justice Fisher bin dismiss da patikyula kes de ɛn se Africell ɛn Orange ɛn di NATCOM ɛn Sierratel nɔ gɛt ɛni kes fɔ ansa. Ɛn di kes we dɛn bin kɛr go na bikɔs ɔf, yu no, mobile kɔmpani dɛn nɔ de trit dɛn kɔstɔma dɛn wɛl. Yu no, dɛn de trit dɛn as if dɛn nɔto kɔstɔma, de tif dɛn, de gi dɛn bad savis at the end of the day. Bɔt dis na bin apil, ɛn dɛn naw di Native Consortium ɛn di kɔnsuma dɛn dɔn lɔs dis patikyula kes. Yu no, wetin yu tink? Yu gɛt ɛni ɔpdet bɔt wetin na di contempt, first of all, we dis man kɔmit? Wɛl, I actually followed ɛn wi plɛnti we aks kwɛstyɔn na di judiciary bikɔs dɛn kriet a forum wherein we for free flow and easy access of information between the judiciary and that of the media. Wi dɔn aks several questions as to what constitutes the contempt, but no official response yet. I was told that Edmond make some comments. I dɔn de pul sɔm audio, WhatsApp voice notes or audio messages, mek sɔm comments na redio or so. Bɔt a nɔ actually ebul fɔ authenticate or verify the actual thing we lid to, ɛn di judiciary sɛf nɔ actually come out and explain it. With regards the matter, di mata na mata we bin dɔn de na kɔt for, I guess, a little over 5 years now. And the current judge, I tink na in apin fɔ bi di third or fourth judge we dɔn sit on dis mata. We dɔn sit on dis mata. And of course, a go se na in na di judge we dɔn actually ensure se dis patikyula mata kam, i spid am ɔp ɛn dɛn ebul fɔ rich a conclusion or a determination. I have not yet read the judgment because, of course, the judiciary normally dɛn kin upload ɔl dɛn judgment ya na di website, dɛn kin share am bak wit wi. So dɛn nɔ upload di judgment yet. A nɔ rid di judgment yet. A go fɔs nid fɔ rid di judgment fɔ ebul fɔ lɛk mek sɛns out of am ɛn fɔ inform mi opinion on that, bikɔs a gɛt fɔ no what are the reasons, di facts dɛn we di judge considered, di lɔ we di judge luk at, aw i arrive at in conclusion, and every other thing so far, bikɔs ɔl dis na tin dɛn we kin de insay judgment. So a gɛt fɔ luk at am, wetin na bin di plaintiff dɛn submission, di argument, di exhibit we dɛn present, ɔl dɛn tin dɛn, di witnesses dɛn we dɛn affirm, dɛn testimonies dɛn we dɛn gi under oath and every other thing. So a go fɔs gɛt fɔ luk at ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, rid di entire judgment bifo a go ebul mek a sense out of wetin rili dɔn apin. Ɛn as for the contempt, we actually na di final pat ɔf dis patikyula kes. As dɛn dismiss am, naw nɔto fɔ di contempt igen. As dɛn dismiss di kes, dɛn as wɛl fine am 7 billion we i fɔ pe to Africell, Orange, NATCOM bikɔs i lɔs di kes. Wɛl, As a se, a nɔ rid di jɔjmɛnt yet, ɛn a nɔ wan fɔ mek ɛni stetmɛnt so fa we sɔntɛm a go ɛnd ɔp fɔ rigrɛt. Bɔt bisayd dat, a tink ɛni jɔjmɛnt we dɛn diliva na di High Court we so fa nɔ go dɔŋ wɛl wit di plentif ɔ ɛni ɔda pɔsin, dɛn kin apil agens da jɔjmɛnt na di appeals court. So there is a window fɔ mek, I mean, di plentif, Edmond Abu ɛn ɔda dɛn apil agens di jɔjmɛnt if dɛn fil se di jɔjmɛnt nɔ kɔrɛkt. So mi want fɔ first of all go ɛn rid di jɔjmɛnt. In fact, today I will be requesting, a gɛt fɔ tɔk to di Director of Communications and the Judiciary fɔ ebul fɔ gɛt di ful stɔf. Look how it is. Okay. So that is what I intend to do. Ɔrayt, so anɔda intrestin tin kam ɔp egen frɔm Concord Times, we gɛt fɔ du wit PMDC. Yu no, i dɔn te we a nɔ yɛri di ishu ɔf PMDC kam ɔp. Yu no, Concord Times se 2023 election, PMDC remains undecided. Dɛn nɔ disayd wetin fɔ du, wɛda, wɛl, a tink a go want fɔ rid dis stori bit. Lɛ a jɔs si if a kin rid dis stori smɔl bit. Dɛn se founder of the People's Movement for Democratic Change, lawyer Francis Charles Margai, has told the Concord Times that he was yet to consult the party National Council on whether they would contest the June 24th, 2023 general election. So, yɛ, dis a tink na di stori dis. Dɛn nɔ disayd wɛda dɛn fɔ kɔntɛst ɔ nɔt. Nɔ, nɔto PMDC nɔmɔ de in da kayn ɔf sɔri state of affairs de. Yu gɛt plɛnti, maynd yu, wi gɛt abawt 11, as of 2018, wi bin gɛt 11 registered political parties. Yu gɛt the likes of the ADP, Alliance Democratic Party, we of course wi no se di lida, Mohamed Kamarainba Mansaray, dɔn de na detention for the longest of time. Even when the offence is a bailable one, wi gɛt di RUFP, wi gɛt di PDP, wi gɛt plɛnti ɔda, wi gɛt di Unity Party, wi gɛt plɛnti, plɛnti, abawt 11 or more political parties dɛn we de rɛjista ɛn tek pat na di 2018 ilɛkshɔn. Sins afta da piriɔd, dɛn political parties dɛn, most ɔf dɛn dɔn go ɔndagrɔn. Mɔni nɔ de, dis nɔ de. So di parties dɛn probably defunct, ɛn na so a ɔbzav, na onli jɔs APC, SLPP, of course, naw yu gɛt NGC. Ivin C4C sɛf gɛt dɛn yon issues. NGC sɛf nɔ gɛt flag bearer yet. So nɔto jɔs PMDC. PMDC, for me, it's like PMDC is not in existence anymore. Sins dɛn kam in 2007, we dɛn pul vot, you know, they were able to actually influence decisions and what have you. 2012, wi bin si dɛn slightly. 2018, nɔ bin bi that much. They were not much, you know, dɛn participation nɔ bin dat too recognized, bikɔs dɛn nɔ ivin de gɛt sit na palimɛnt. So probably because one of the things dat we mi dɔn lan dat we na the rationale behind the formation of the Consortium of Progressive Political Parties, na fɔ bring ɔl dɛn smɔl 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 political parties ya ɔnda wan bɔdi, fɔm an alliance fɔ chalenj di incumbent government. A no so far so good. Wan ɔf di dibet dɛn, a dɔn, I mean, lɛk, tro sɔm heavy points on that we ivin Dennis Bright and few others, dɛn nɔ bin ebul fɔ rispɔnd adequately as to whether, I mean, dat gɛt fɔ apin. So dɛn smɔl smɔl political, wi nɔ de si dɛn, lɛk, dɛn prɛpareshɔn, wi nɔ de yɛri bɔt dɛn. Dɛn kɔnvɛnshɔn, lower level ilɛkshɔn, yu nɔ de yɛri. In fact, so PPIC sɛf nɔ ivin gɛt biznɛs wit dɛn political party dɛn. I mean, do na di regulatory authority. Bɔt dɛn nɔ luk lɛk de kɔnsan mɔ abawt dɛn political parties. Na di parties dɛn we lɛk ebul ɔ we kin actually gɛt, you know, create tension and what have you, the SLPP, the APC, now NGC, of course, C4C. These are the four political parties because they are the four represented in parliament. Ɔl ɔda political parties dɛn na jɔs hala hala, hala hala nɔmɔ dɛn de pas. Sɔntɛm dɛn go ebul fɔ fɔm da alliance de ɔ da coalition de, but of course there are procedures fɔ fɔm coalition. yu gɛt fɔ actually go bak to PPRC ɛn ɛvritin. Una gɛt fɔ gɛt an agreement or a kind of document we de speak that, okay, this is a coalition and what have you. So all of these issues are at play. Nɔto PMDC na di onli pati we defunct. Yu gɛt plɛnti pati as a bin de nem, di ADP, di PDP, di REFP, plɛnti, dɛn plɛnti, dɛn bɔku we yu nɔ de yɛri bɔt dɛm. Dɛn nɔ ivin pripia. So dɛn nɔ ivin gɛt di resources. PPRC sidɔm at the center of everything right now in the country in terms of political affairs, political parties. Yu no, recently wi si usay ITGC ɔ di APC bin go na di PPRC egen as dɛn petition some of the elections dɛn we dɛn bin ol, ɛn PPRC dɔn gi ruling se dɛn fɔ rerun. Di ITGC actually dɔn wɛlkɔm da aydia de ɛn se dɛn opin ɔp fɔ du exactly wetin PPRC direct dɛn fɔ du. So, ɛn PPRC dɔn de kɔl ɔda political party lɛk di Unity Party, di whatever. So yu tink se, the question is, yu tink se PPRC rili de ɛp political party dɛn fɔ gro, ɔ dis PPRC de ol political party dɛn bak? Wɛl, wi gɛt fɔ luk at the functions of the PPRC. Mind you, recently we dɛn dɔn review di PPRC Act, dɛn dɔn upgrade dɛn from registration commission to regulatory commission or authority, we dɛn dɔn gi dɛn enforcement powers. One of the things dɛn we political parties dɛn, even in the old act we bin de de, we dɛn sɔpoz fɔ de du, na dat fɔ dɛn fɔ bi accountable with campaign financing. I think within the first 3 months after the conduct of every general election, dɛn fɔ submit the statement of account and bla, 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 we fɔ ɛksplen aw dɛn source dɛn campaign funds, aw dɛn utilize dɛm, and bla, bla, bla. A lot of political parties de default on that. Then secondly, again, di PPRC gɛt fɔ naw de actually ensure se di political parties dɛn go by the dictate of the Political Parties Regulatory Commission Act. Dɛn go by the dictate of their very own constitution, the political parties dɛn constitution, and that of the national constitution. Wetin we de apin wit dɛn political parties? Of course, di pati we de na pawa, definitely dɛn kin gɛt free flow fɔ du we dɛn lɛk and what have you. That's why it's always the case. But for opposition parties, once they slide in, once they are in opposition, dɛn ɔlwez dat fɛt, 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 fɛt fɔ leadership, fɔ flag bearer, ɛvritin. So ɛvribɔdi go de rez, nɔto PPRC de rez dɛn objections ɔ petitions dɛn de. Na di very members dɛn na di very political parties dɛn de rez dɛn objections ɔ petitions dɛn de kam go PPRC. And it's the responsibility of PPRC to now adjudicate, sit on the matter, look at the merit and demerit, and able fɔ actually provide that guidance and direction we go smoothen some form of transition within the political parties, ɔ we go able fɔ address di issues dɛn we di petitioners dɛn de rez concerning dɛn party activities and the conduct of dɛn party members or stakeholders or leaders and what have you. So PPRC, we dɛn kɛr dɛn, we dɛn kɔl PPRC fɔ luk at am speedily. Now, in the case of the All People's Congress, mek yu tu no ɛn fambul dɛn no se yu gɛt di various camps ɛn di various branches dɛn. Ɔlman gɛt in yon say usay de. So we dis du sɔntin, dan de go counter dan de, we dan de du sɔntin, dan de go counter. Even amongst them in the ITGC, yu will si kɔt gi ruling, dan de go du ɔda tin, dan de kɔmɔt go du ɔda tin, ɔ dɛn go fɔ go bak to di sem kɔt egen fɔ lɛ di kɔt go ɛksplen bak di sem ruling bak we i bin gi dɛn. So all of these issues keep coming because of leadership crisis na dɛn political parties dɛn ya. So APC is just, I mean, di tɛm we SLPP bin de na opposition, wi si ivin dɛn kɛr Bernadette Lahai, di tɛm we na bin minority leader na palimɛnt, se dɛn wan pul am as minority leader. I mean, dɛn go ɔp to kɔt lɛvul. Dɛn nɔ ebul pul am. Wi dɔn si dɛn gɛt dɛn yon fracas, dɛn gɛt di formation of wetin, dat wetin alliance we i gɛt 11 man we go fɔm we dɛn kɔl KKY and others dɛn against Maada in yon camp and everything. At some point, dat formation de of dat alliance and what have you destabilize. Dɛn bin kam bak ɛn se dɛn dɔn gɛt a peace meeting we dɛn go go na 43 display car we dɛn kɔl dan de bak bin fɔdɔm bak ɛn ol wata. So plɛnti tin. Once you are in opposition, I don't know what happened here. Di ruling government. That is why sɔntɛm de we sɔm pipul de grumble rayt naw bɔt wetin de apin with regards to the opposition, a jɔs de smayl. For example, a gɛt a lot of example dɛn. Charles Maria, we wi jɔs de tɔk bɔt di issue so, there was this man we dɛn bin kɔl Honourable Legacy Sankoh. we bin de wit PMDC, ɛn na PMDC mek i go palimɛnt. In aktiviti wit di PMDC bin very much sour bikɔs ɔl ɔf wetin i bin de du bay dɛn tɛm dɛn de na bin fɔ sɔpɔt di gɔvmɛnt of the day, Ernest Bai Koroma. Ɛn ivin at one point, i ivin dizayn di pan yay. Yɛ, PMDC at all points try by all possible means fɔ lɛ dɛn pul am as per di kɔnstityushɔn. Wetin i se? 77K se, sɛkshɔn 77K. Yɛs, i se ɛni mɛmba ɔf palimɛnt we de du tins agens in pati na di palimɛnt by way of sitting or voting, yu no, in pati sɔpoz fɔ witdrɔ am. Dɛn mek, ɛn di lida ɔf da pati de fɔ rayt lɛta to di spika. Dɛn rayt lɛta, dɛn ol prɛs kɔnfrɛns, dɛn du ɔl kayn tin. Di spika nɔ ɛva tek da isyu de ɔp. Wi dɔn si am de apin rayt naw wit di isyu ɔf Mercy Lamina. Whereas sɔm ɔf di mɛmba dɛn se, yɛs, sɔm ɔf di mɛmba dɛn se i nɔ de du tins. Yɛs. So the same goes again to Bernadette Lahai, for example, we at one point in pati bin very much vɛks se Bernadette Lahai de sɔpɔt di gɔvmɛnt ɛn i nɔ de sik dɛn yon intrɛst. Dɛn tray ɔltin, natin nɔ apin. So wi gɔvmɛnt of the day ɛn palimɛnt, a nɔ no di kayn mared we dɛn kin gɛt, bɔt na so i kin tan lɛk. That is why dɛn ɔlwez want a spika. Bikɔs na onli we dɛn gɛt di spika, dɛn de ebul fɔ du ɛnitin wit di kɔnstityushɔn ɛn natin nɔ kɔmɔt biɛn am. Anyway, a si dis stori na wan ɔf di pepa dɛn, yu no, dis pepa, Voice of Salone, i se Maada Bio ask for forgiveness. But interestingly, a nɔ ivin fɔ gɛt bɛtɛ bɔt di fɔgivnɛs we i aks fɔ. So, bɔt a de wɔnda naw way a pepa put dis kayn tin naw se ask for forgiveness. Yu no, wetin yu fil se go dɔn bi di tin biɛn dis? A tink se na in New Year, sɔri, in Christmas Day spich. In Christmas Day spich, sɔm kɔmɛnt dɛn de we de sɔjɛst se, yu no, di pa de beg fɔ mek wi sɔri fɔ am or what have you. So na frɔm de yu go dɔn tek am dat Maada Bio ask for forgiveness, except otherwise. Bɔt wetin na dis tin bɔt di Christmas spich we vɛri simila to asking for forgiveness? Wɛl, fɔ we dɔn lisin to, rid ɛn wach di pa in spich, yu no, dat is, a go se, for the very first time, wi si sɔm kayn ɔf humility in di pa. A nɔ dawt, yu no, dat ilɛkshɔn. Vɔys ɛn in way of presentation. Wetin de we ilɛkshɔn nɔ kin du? A de tɛl yu, wi si se di gbagbatizim, lɛk, wi nɔ si da gbagbati biznɛs we di pa de tɔk. Da we i kin tɔk de mek so. Yu no se na di pa is talking. Na di pa, i actually biev fɔ da spich de. That I can say. I actually biev. Yu no, a rid di spich ɛn So yu want fɔ se da spich de mek wi si Maada Bio we bin de bifo 2018? Yɛs, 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 yɛs. Wi si dat, wi si di pa ɔmbul. Rili, rili, di pa bin ɔmbul fɔ da spich. Di pa bin ɔmbul. And going forward, I'm telling you, my brother, di pa gɛt fɔ bikɔm so humble in these days, the days, weeks, and months leading to the election. So yu si di rizin way wi de kɔl dɛn kiateka? Naw, na wi gi dɛn pawa fɔ tek ova, yu no, fɔ ol am on wi bihaf, fɔ tek kia ɔf wi. Yɛ? So if na dɛn bin gɛt am, dɛn nɔ de kam bak to wi ɛn aks wi fɔ ɛnitin. Bɔt bikɔs na wi de put dɛn, na wi de ditamin udat wi fɔ gi wi prɔpati fɔ andul am wit kia. Na dat mek dɛn ɔlwez, at some point, that is why wi di landlord, wi di wan, the owner of the property, wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful aw wi de du tins. If wi alaw di kiateka dɛn de ɔlwez styupid wi, dɛn na prɔblɛm. I go ɔlwez de bi prɔblɛm. Dɛn go ɔlwez de gɛt rid ɔf wi at any point in time. So I think if Maada Bio of all, in di spich dɛn we wi dɔn de yɛri, i ɔlwez dɔn de ste on top of insɛf, se mi na di man in charge. Naw, akɔdin to wetin a dɔn ɔndastand so, i dɔn bigin tɔn ɔmbul Afrika. Dɛn it min se di pipul dɛn rili nid fɔ tek ova dɛn pawa ɛn nid fɔ no wetin fɔ du. If Maada Bio nɔ wok, dɛn nid fɔ gi am. I nɔ nid fɔ bi lɛk dat. If Maada Bio nɔ wok, wɛl, i lɛf to di pipul dɛn igen fɔ disayd da wan de. Exactly so, exactly so, exactly so. Bɔt a biliv se, yu no, di tin is, wi nɔ si ɛni seriousness on the part of opposition political parties. I mean, Just about less than 5 months to elections, na only di incumbent party dɔn gɛt presidential flag bearer, presidential candidate rather, ɔ flag bearer. Wi nɔ si ɔda flag, bɔt wi de wet fɔ ɛn si. It is expected that the opposition, main opposition, All Progressives Congress, go dɔn gɛt dɛn flag bearer at the end of this month, or at least first week February. Sɔm ɔda pati dɛn sɛf go fala suit. So wi a wet fɔ si dat apin. Di ruling party sɛf nɔ ebul fɔ gɛt running mate yet. Dɛn nɔ anawns di running mate. Yeah, of course, dɛn nɔ gɛt running mate yet. Dɛn nɔ gɛt running mate yet. I mean, they are still behind KKY. Mi bin dɔn pose, a dɔn de aks da kwɛstyɔn de, KKY nɔ de rifyuz fɔ ansa. A dɔn sɛn several text messages, WhatsApp. A dɔn mek calls, i nɔ de gri fɔ ansa to da patikyula kwɛstyɔn de, whether he's considering or has considered going back to the SLPP, because my source informed me that there are negotiations for his return to the SLPP and that i go only return if dɛn mek am running mate. Ɛn di SLPP constitution se di flag bearer gɛt di prerogative fɔ appoint ɔ choose a running mate. Naw, we dɛn bin endorse Julius Maada Bio as flag bearer of the SLPP in the Bo Convention, people were expecting that i fɔ bin dɔn also name a running mate. Of course, yu already gɛt di vice president, we bin, yeah, right from that point there, but he did not do so. And thereafter, wi si usay i bin go put kola, ɔ aw yu kɔl am, bora, ɔ wetin dɛn kɔl, asking KKY fɔ kam bak to di pati. New Year's Day, dis New Year we pas, wi si usay i bin invayt KKY fɔ go na Kitchum ɛn gɛt New Year service wit am ɛn gɛt sɔm tête-à-tête or whatever you. So da savis de na bin Kitchum. Nɔ gɛt flag bearer yet o, lɛ wi mɛmba dat. Na bin Kitchum dɛn ol da savis de? Yeah, na di pa in vilej. Oh, yu min Kandeh in yon vilej, na de dɛn ol da savis de? Nɔ, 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 mi se, sɔri, Tihun, Tihun, Tihun. Oke, Pujehun. Tihun, Tihun, yeah, di pa in vilej. Ɛn Bump, Bump. Oke. Usay President Bio kɔmɔt, yeah. We actually only kam to di ɛnd ɔf di program. Lɛ a jɔs wach wan ɔ tu mɛsej dɛn. I will start with the one we de ɔnda, we se, frɔm Smart Menjo. I se, "We that voted for President Bio in 2018, that got him that position are ready to re-elect him. You paid APC children, your votes are not needed. Southeast are for him." Lɛ wi si dis ɔda wan. I se, "I pity Dr. Dennis Bright. He is being deceived, to be candid. He is a figure to reckon with in terms of the development of Sierra Leone. He is not a tribalist, a true patriot." Lɛ wi si dis ɔda wan. Dis wan se, "Congratulations, we are thanks to the guest. He is too blunt. May Allah continue to bless him with abundant wisdom." Lɛ wi si dis ɔda wan. Oke, dis wan de kɔl ɔn mi fɔ wach di mɛsej dɛn. Dis wan se, "Even if the ones who are like the Pope or the Ayatollah decides to forgive him, that doesn't make Maada a good president. We deserve much better than his, well, idiotic." I will just put it that way, the idiotic and nonsensical leadership. Basically, i se idiotic. Ɔlrayt. Lɛ wi si. A tink dis na di wan de Mohammed Jalloh. So, oke, gud fɔ dis. So dis na di mɛsej dɛn we a go pik. So, basically, wan, di vot ɔf Southeast only inɔf, ɔ di vot ɔf Northwest only inɔf fɔ bring APC ɔ SLPP na pawa? Naw, na dis na di pɔynt we mek wi go ɔlwez se, tribalism, regionalism nɔ fɔ fit insay wi pɔlitiks. I nɔ fɔ gɛt ɛni ples so fa insay wi pɔlitiks. Reason being that wan rijɔn nɔ ebul ɛlɛkt a prɛsidɛnt fɔ dis kɔntri. We min se Southeast alon nɔ ebul fɔ mek lɛ SLPP kam na pawa. At ɔl. At ɔl. Wan patikyula trayb nɔ ebul fɔ ɛlɛkt prɛsidɛnt fɔ wi na dis kɔntri. So it Ɔlrayt. Ɔlrayt, yu stil wach Cool Rest on YouTube. I mean, ivin di kɔnstityushɔn, wan tin we di PPRC Act de ɛmfasayz, ivin di PPRC nɔ de tɔk am, na dat pɔlitikal pati dɛn fɔ gɛt sɔpɔt frɔm ɛvri ples, ɛvri distrikt. I nɔ fɔ bi centralized to wan distrikt. I nɔ fɔ bi centralized to wan trayb. So it's not a tribal party. It's not a regional party. Yɛ, bɔt dis pɔsin de strɛs se di PR sistɛm go gi dɛn ɛj fɔ dat. Wɛl, di PR sistɛm, pipul av to ɔndastand. Ɔl dɛn bɔku prich we yu de si sɔm man de prich se vayolɛns go tap, yuniti go kam, ɔ whatever. Ɔl dat, di PR sistɛm is just one objective. Over the years, wi dɔn de si se SLPP de pul vot na di Northwest, bɔt dɛn vot dɛn de nɔ de culminate to sit ɔ riprizɛnteshɔn na palimɛnt fɔ dɛn, ɛksɛpt in 2018 we dɛn gɛt Tawa we win na Lumley ya. Ɛn Tawa win nɔt bikɔs ɔf SLPP, bɔt bikɔs ɔf wetin i dɔn de du. Bɔt SLPP dɔn de pul vot dɛn. So those votes are regarded as waste votes fɔ dɛn. So the introduction of the PR system naw go enable dɛn fɔ pul sit, fɔ gɛt sit na palimɛnt out of the Northwest region. Bikɔs if a particular distrikt dɛn gɛt a number of votes we mit di threshold, definitely, di threshold, di vot we dɛn vot fɔ wan pɔlitikal pati, na in go determine di nɔmba ɔf sit we da pɔlitikal pati de gɛt na di distrikt. So for example, let's take Bo District, for example. So we dɛn dɔn vot, let's say SLPP gɛt 70% of the vote, APC gɛt 10% of the vote, NGC gɛt 10% of the vote, dɛn C4C gɛt 10% of the vote, we na total 100%. I min se 70% of di constituencies dɛn we de na da distrikt de, na SLPP gɛt fɔ fil am na palimɛnt. 10% of di constituencies dɛn na da distrikt de, na NGC gɛt fɔ gɛt am. 10% of di constituencies dɛn na da distrikt na C4C, na so i de go ɔn. So if yu kam to di Western area, for example, Western Urban District, let's say APC gɛt 60% of the vote, SLPP gɛt 25% of the vote, ɔda pɔlitikal pati gɛt 15% of the vote. I min se APC go gɛt 60% of di constituencies dɛn na Western area, Western Urban, na APC go fil sit dɛn na palimɛnt. 25% of sit dɛn na di Western area, na SLPP go fil sit. Whereas in the current past the post system, first past the post system, nɔto di proportion of votes we dɛn kast fɔ a pɔlitikal pati. Na stret win. Di wan we pul di ayɛst vot, automatically na in win. So lɛk if mi gɛt, for example, mi ɛn yu tu tinap, let's say yu gɛt 201 vot, mi gɛt 200 vot. Mi yon 200 vot, i nɔ mata. So na in na first past the post. Yu 201 vot, automatically na yu go riprizɛnt wi pipul dɛn na palimɛnt. So na di onli advantej we di PR de bring na dat i de gi a patikyula we dɛn dɔn kalkyulet ɛn no se di SLPP dɔn de gɛt west vot na dɛn say de. So i go enable dɛn fɔ gɛt riprizɛnteshɔn na palimɛnt out of dɛn vot dɛn de we nɔ de garanti dɛn sit ɔnda di first past the post system. That is just the simple primary purpose for the introduction of the PR system. But let's wait for the court to decide. And besides that, my brother, let me shock you. Di PR sistɛm, yu no wetin egen i de kɛr? Yu gɛt sɔm pipul dɛn we dɛn wan ple pɔlitiks, bɔt dɛn de shem, dɛn de fred, ɔ dɛn de ayd. I'm telling you, ɔnda di PR sistɛm, pipul dɛn we yu nɔ gɛt fɔ ɛva smɛl wan de tide, dɛn nɔ kam smɛl pɔlitiks, yu go sɔprayz dɛn se, bikɔs na di pɔlitikal pati na de jɛnaret di list. Sivil sosayti, yu gɛt sɔm jɔnalist dɛn we de ayd biɛn, we dɛn de tigi tigi biɛn dɛn pati, dɛn de tigi tigi. Pas yu go si nɔmɔ na PR sistɛm. Oke, di pati gɛt 70% propɔshɔn ɔf di vot we dɛn kast na dis distrikt. Dɛn pul di list. So na XYZ nɔmba ɔf pipul na dɛn wi de put na da sit dɛn de, na dɛn fɔ go riprizɛnt wi na palimɛnt. Yu go sɔprayz fɔ si sɔm jɔnalist ɔ sivil sosayti gay dɛn de. Pipul we nɔ av di gɔts to come out plainly and compete under first past the post. So PR sistɛm naw, dɛn de ayd. Pas we dɛn de alloket sit naw, dɛn se, oke, di XYZ pati gɛt 10 sit naw na di distrikt fɔ go na palimɛnt. Pas yu si dɛn nem kɔmɔt, kam fɔwad naw. Wɛl, na XYZ, Mista dis, na in de go. Dɛn CSOs dɛm, dɛn jɔnalist dɛm, dɛn gɔvmɛnt ɔfishal dɛm go bigin de sɔpɔt pɔlitikal pati dɛm behind the scene. Onli fɔ lɛ list. Behind the scene, behind the scene, behind the scene, behind the scene, behind the scene. Bikɔs so naw wi kam bigin si de undermining government activities to the highest point. Papa ya, that's it o, my brother. A tink dis na tin we pɔsin nɔ ɛva tɔk abawt. So i very clever of you fɔ lɛ yu kam awt wit dis patikyula tin. Bikɔs naw wi de kam bigin si divɛlɔpmɛnt egen de ridyus at one point. Bikɔs ivin naw dɛn de pɔynt finga pan sɔm CSOs dɛm se if di gɔvmɛnt de lid pan MCC, na bikɔs ɔf dis, bikɔs ɔf dis. So ɛniwe, dis tin i go kam ɛkspoz dɛm. A tink na ɔda we dat de fɔ ɛkspoz sɔm ɔf dɛm, bikɔs wi no se ɛni jɔnalist ɔ ɛni CSO we wi si na palimɛnt, wi no se i bin dɔn de du sɔm dɔti wok behind the scene. Anyway, thank you. Fɔ da provishɔn we a bin rid earlier on the fraud. Naw, wɛn yu go to section 41 of the Constitution, we de tɔk abawt qualifications for office of president, i se, "No person shall be qualified for election as president unless he, A, is a citizen of Sierra Leone, B, is a member of a political party, C, has attained the age of 40 years, and D, is otherwise qualified to be elected as a member of parliament." Naw luk at D, is qualified to be elected as a member of parliament. So fɔs, fɔ lɛ yu bi qualified to be elected into the office of the president, you should very first be qualified to be elected as a member of parliament. Naw, wetin na di kwalifikeshɔn fɔ a member of parliament? I sɛt awt ɔl di kwalifikeshɔn dɛn de we fɔ mit wit di prɛsidɛnt. Bɔt wetin i se? Insay sɛkshɔn 76(1), i se, "No person shall be qualified for election as a member of parliament." Dɛn i go to E, sɔri, D. "If he has been convicted and sentenced for an offence which involves fraud or dishonesty." Fraud or dishonesty. So naw yu gɛt certain provisions na di kɔnstityushɔn we yu nɔ rid am alon, yu de rid am in conjunction with other provisions dɛm. So anɔda pɔsin go gɛt agyumɛnt in dis patikyula tin, se, oke, yɛs, dɛn se if dɛn dɔn kɔmit yu, if dɛn dɔn kɔnvikt yu fɔ frɔd, yu no, yu nɔ sɔpoz fɔ tek ɔp dɛn pozishɔn. Of course, that is why yu si di ACC kam vɛri fast ɛn tɛl yu se wi nɔ gɛt rayt fɔ investigate the office of the president ɔ fɔ investigate di prɛsidɛnt bikɔs i gɛt di protɛkshɔn ɔf di ɔfis. If the president commits a violation of the law or the office of the president is in breach of the constitution, I mean, the parliament of Sierra Leone gɛt rɛspɔnsibiliti fɔ investigate. So that is why the Parliament of Sierra Leone by no way nɔ go ɛva diskɔs di ishu dɛm we de insay di ɔdit ripɔt, bikɔs if dɛn de ɛn dɛn dɛn fɛn am gilti ɔ dɛn fɛn dɛm se yɛs, dɛn fɛn dɛm, yu no, a nɔ no aw fɔ put am, gilti, dɛn of course da lɔ de we yu tɔk abawt, the qualification of member of parliament, dɛn go invoke am. Yɛ, i go kam into effect. And of course, yu nɔ ɛkspɛkt mi fɔ tek gɔn ɛn faya mi yon sɛf fut. That is to say, mɛmba ɔf palimɛnt dɛn abop pan dis patikyula gɔvmɛnt ɛn dɛn abop pan di prɛsidɛnt fɔ kɔntɛst igen fɔ lɛ dɛn gɛt sɔm ɔf dɛn pozishɔn dɛm ɛn wetin dɛn yus fɔ gɛt. So no we nɔ de we dɛn go diskɔs dis by any means. Yɛ. Anyway, a bin akchuali dɔn tɛl yu tɛnki, bɔt wan tin, kwik wan we a wan fɔ lɛ wi luk at, kwik wan, las si di ishu ɔf dis. A si dɛn se new vehicle fitness license system endorse. Yu no, a nɔ ɔndastand wetin SLRSA de ɔn. Yu tink se dɛn rili siriɔs in dis vehicle fitness? There is an agreement with a particular company we dɛn dɔn kriet, dɛn gɛt di fitness garage, clinic or what have you on the outskirts of Freetown. A tink na dɛn Mile 6 or so. Yɛ. Yɛs. Di agrimɛnt se dis kɔmpni fɔ de du, fɔ ensure dat dɛn kɛri awt vehicular test ɔ vehicle test fɔ ɔl vehicles dɛn na di kɔntri, so dat dɛn go ebul fɔ no vehicles dɛn we fit, roadworthy fɔ rayd, fɔ drayv, fɔ lɛ dɛn drayv dɛn na Salon. Vehicles dɛn we fel di tɛst, dɛn nɔ fɔ rayt dɛn, drayv dɛn vehicle dɛn de na Salon. Oke. Without going through the physical test, yɛ, jɔs frɔm yu yay, fɔ si motoka nɔmɔ na strit. Bikɔs sɔm kɔntri dɛn de, as yu si satin motoka dɛn so, yu no se dis nɔ fit fɔ de na strit. Jɔs fɔ wach nɔmɔ sɔm. Fɔ ɛgzampul, if yu tek a stroll naw so, ɔ a jɔs de imajin so nɔmɔ, lɛk a de waka alɔng Eastern Police, a go bay Henry Walsh Corner, a go bay Godridge Street, a go bay King Tom, a go bay, yu no, ɔl ɔf dɛn say dɛn de, yu de si di vehicle dɛn we gɛt wetin dɛn kɔl, yu no, dɛn nɔ worthy fɔ de na di layn atɔl. So yu kɔmɔt de, yu go tinap na Mile 38, usay na di chɛkpɔynt, ɛn yu bigin wach motoka dɛn we de go ɔplayn. Yu bigin luk se, e, dis i nɔ fit, dis i nɔ fit, dis i nɔ fit. Yu rili tink se dɛn go siriɔs bɔt dis tin? My brother, by just the qualitative research method, using observation as your research instrument we yu dɔn tɔk bɔt, i izi fɔ mek yu conclude on the assumption that na ova 90% ɔf poda poda dɛn, especially poda poda dɛn, nɔ fit fɔ rayt naw, nɔ fit fɔ dis kɔntri. Oke. Yu de si poda poda, yu de insay poda poda, yu de si di trit. Fɔ ɛgzampul, lɛ trɔk dɛn de go ɔplayn. Ude, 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 ude? Nɔ, da wan na complete X. Dɛn na complete X. Bɔt gɛt vehicles dɛn we nɔ roadworthy at all. In Ghana, for example, my brother, because of the number of accidents we dɛn dɔn de ripɔt, tɛm kam na Ghana we dɛn pas a lɔ. Vehicles dɛn we dɔn tek pas 10 ia, we dɔn ol 10 ia, yu nɔ fɔ kam ɔt impɔt am na Ghana. Yu nɔ impɔt am, yu nɔ kɛr am go insay ɔda kɔntri. Bikɔs in yon smok fɔs we i de pul, i tik pas da vehicle we sɔntɛm na 5, 6 years ago dɛn mek am. So, yɛ, na so so ol vehicle. Sierra Leone na a dump site. Mek yu tu no dat. Sierra Leone na a dump site for all expired goods and products. Go to the market, apart from vehicles. Of course, i nɔ feasible fɔ mek dɛn ebul fɔ conduct vehicular test fɔ ɔl motoka. Ɔrayt. Yu stil de wach Cool Rest, ɛn dat ivin di mos, sɔm man de sidɔm na yu stil gɛt laysens. Yu Yɛs. Vehicular test ɛn drayvin tɛst fɔ pipul. Man de sidɔm na in os, i gɛt laysens. Fɔrina de sidɔm na in os, i gɛt Salon paspɔt. If yu go de nɔmɔ we dɛn se, oke, yu go na fɔ go snap dayrɛkt. I lɛk layn, i go we dɛn go, i go snap we dɛn go. These are, yeah, systems are not working. Institutions have failed us, my brother. Institutions have failed us. Cut across. Ivin wi di pipul, lɛk, dis nɔto bɔt ɛni patikyula gɔvmɛnt, bɔt successive governments, dɛn nɔ ebul fɔ bil institutions dɛn fɔ stand the test of time. Institutions dɛn nɔ ebul stand the test of time. Na in na di prɔblɛm. Ɛn dat nɔ fɔ kɔntinyu. I go lid to prɔblɛm. Institution nɔ ebul fɔ stand the test of time. So so corruption going on everywhere. Everywhere. Systems are not working, my brother. Systems are not working. Wi de biɛn. Na di rialiti dis wan wi af fɔ aksɛpt ɛn fɔ ebul fɔ genuinely work towards development. Salon de biɛn nɔ, mi brɔda. Na we sɔm pipul dɛn nɔ ɛva travul. Salon de biɛn. Wi de biɛn te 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 te, wi de biɛn. Wi de biɛn bad bad wan. Wi de biɛn in terms of road, in terms of light, in terms of, if a mek mi so, I can't remember. I dɔn pas 5, 6, 7, 8 years a nɔ si pɔmp wata fɔ dɛn we a go se, oke, na pɔmp wata a de drink so. Na pakɛt wata a de bay. Bikɔs na so so wɛl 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 na wi gɛt am. Wi nɔ gɛt payp bɔn, access to payp bɔn wata. I nɔ de. I nɔ de. Right in the city of Freetown. I nɔ de. Bɔt wi de biɛn. Wi rili de biɛn. Wi rili de biɛn. Dɛn pɔlitishan dɛn kam, dɛn du pitans nɔmɔ, wi bigin, e, e. No, no, no. It is their responsibility to deliver. If gɔvmɛnt bil ɔspitul, na in rispɔnsibiliti fɔ bil ɔspitul, bikɔs way? Na wi taxpayer mɔni na in i de tek bil am. Anyway, wi gɛt prɔblɛm. Except we reach to that point where the literacy rate go high up, where we get enlightened population. Lɛk Kenya so, we dɛn pɔpyuleshɔn enlightened. In fact, wi de biɛn, wi de biɛn pa. Wi de rili de biɛn, wi rili de biɛn. Wi de sɔfa fɔ plɛnti tin na dis kɔntri. Anyway, I think wi dɔn de kam to the end of the program. Wi actually want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we yu jɔyn wi insay di program tide. In nem na Lawrence Williams, in na di edman fɔ Freetown Post, yu no, we na a nyuspepa we de du a very good analysis ɔ de kam ɔp wit tin dɛn we nɔto prɛs kɔnfrɛns tin dɛn, bɔt na tin dɛn we insɛf sɛf de wach ɛn si se dɛn gud fɔ in ɔdiɛns dɛn. Yu no, so a want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ we yu jɔyn wi insay di program tide. Wɛl, dis nɛt wi go akchuali ost Lɔya Lansana Dumbuya, yu no, 9 p.m. Salon tɛm, togɛda wit Salon TV Live ɛn Wi Yard fɔ si aw bɛst wi kin gɛt dis ɛkskluysiv intavyu wit am on the issue of, yu no, wetin i want insay dis patikyula tɛm arawnd. Yu no, wi go gɛt fɔ gɛt dis intavyu wit am fɔ lɛ i tɛl wi wetin na in ambishɔn, wetin ɛn wetin i want fɔ put in ples. As i se, i akchuali want fɔ go fɔ di National Secretary General fɔ di APC pati. So yɛs, wi go akchuali si aw bɛst wi kin ebul fɔ tɔk to am, yu no, dis ivin tɛm ɔn da patikyula ishu de. Ɛn egen, nɔ fɔgɛt to dis aftanun, wi akchuali go gɛt di ishu ɔf, yu no, a kɔl am, yu no, Blue Mind. Yɛs, Blue Mind de kam to yu dis aftanun, yu no, fɔ lɛ wi akchuali si wetin ɛn wetin wi go gɛt fɔ tɔk bɔt ishu dɛn we gɛt fɔ du wit, yu no, nashɔnal divɛlɔpmɛnt. Wi go luk at di difrɛn ishu dɛn ɛn si aw bɛst yu kin put tin dɛn in ples. So yu yon vɔys very much impɔtant ɔn dis patikyula ishu, as wi go dil wit Blue Mind dis aftanun. 3 p.m. Salon tɛm, Blue Mind, yɛ, de kam to yu. So in the meantime, a akchuali want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ we yu jɔyn wi insay di program tide, fɔ lɛ wi tɔk bɔt difrɛn tin dɛn we de apin insay wi kɔntri Sierra Leone. Ɛn at the same time, a want fɔ tɛl yu bɔku bɔku tɛnki fɔ we yu dɔn layk, yu dɔn shia, yu dɔn kɔmɛnt. Ɛn to yu egen, we jɔs kam ɛn vyu, wi aprishiet yu so, so much. Wɛl, mi nem na Sembe Pierre, the Freedom Fighter. Until we meet again inside another beautiful edition of a program we wi kɔl Blue Mind dis aftanun. Yɛ, ɛn in di ivin, na nɛt, wi go kam egen ɛn tɔk to yu, yu no, as wi gɛt Lɔya Lansana Dumbuya tide, Wɛnsde, fɔ tɔk bɔt in aspireshɔn fɔ bikɔm di National Secretary General fɔ di APC pati. So jɔyn wi dis nɛt egen, yu no, as wi go gɛt a lɔt ɔf tin dɛn. Oke, so until we meet again. Smart Menjo, dis tin a tɔk yɛstade, dis tin i se, ɔl ɔf dɛn prɔblɛm na prɔblɛm we di APC kɔz in di las 10 years. A mek ɛgzampul ɔf yu galfrɛn. If yu gɛt yu ol galfrɛn ɛn dɛn yu dɔn prɔmis am ɔltin, dɛn tɛm fɔ lɛ yu diliva to yu galfrɛn, bigin mek mɛnshɔn ɔf in ol bɔyfrɛn. Yu tink se yu na siriɔs man? Di ansa na no. So if dat bi di kes, tink ɔf aw wi pɔlitiks tan lɛk. Until we meet again, mi nem na Sembe Pierre, the Freedom Fighter. Dɛn se Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl Wi Yard. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, Wi Yard. Yɛ. Made of Crack on the mix. 91.